Agsagana ka no asino ka man nga agtatakaw. Kundi maskara ka pa'y jaske ka. Saan mo amamaysaan ni Kapitana Orlando de Magipa? Adaytan, tiloko. Sige, umasidag ka pa'y. Ay, babanak kita, oy! Sino nilang silo kanyak? Hindi nag-ibitin na mabalinsuek! Mga siyaw! Torkuato, balingbeng! Sikat agtatakaw! Kapitana, my loves, my ex-lab. Ay, sana nagtatakaw. Kadwa na, body nak, sana ya. Ex-lover nak. Sumarjan ka, labed! Dita ka ng aking gain, ton bigat! Huda! Kapitana Orang! Ina ti barangay, istrikta iti panagkita ti kaadwan. Na formal, ngem nakasagana amang irupir iti kalintigan na apag sayaatan ti kaadwan. Naidumduma ti galad na apag butbut ngan dagiti mangkon kontraken kuana. Limandok ti imana kadagiti tao a papaanawa. Ngem, nalukneng met ti panagpuspuso na kadagiti tao a makasapol iti saranay na. Kapitana Orang! Manipod iti pluma ni Jovi Dupais, ken iti direksyon ni Perry Claro. Musika, JR. Pinartua ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Kapitana Orang! Naimbag nga oras yu amin gagayem. Manipod iti Lady L Productions ken Lady L Channel. Isagot mi kada kayo tituloy ti pakasaritaan ana paulwan. Wow! Sexy! Dito'y programa tayo. Kapitana Orang! Sanak nga'y may dito itat no makiginan tilaeng kan ka. Ayan ti babae nga inyawid mau. Ha? Agim-imon ka? Ay, sorry. Naladawon ti amin, Orang. Bagdate, sasawamon dorbab. No, kayat mau ti makisinoblian kanyak. Awanen ti namnamam, Orang. Anday ko, mate. Nagdagsenday ta imam asintok asintaw. Tapno panunutam dagiti sa usawag mau. Karahaw. Ala, paruwaremon jay babae dito'y balay mau. Abay nga minaya, anya ti panggap mau. Itulod men kadagiti tanod ko ijay lugar ang naggapuan na. Anya? No way! Awan ti mangyadayo ken ni wow sikse iti imatang ko. Oray pa'y sika, Kapitana! Anya? Amom kaday? Amabalinda ka akaswan ti pamilya na? No bilang tagkibaltang. Mabalinda aparwaran. Akinidnap mo ti babae nga adda dito'y balay mau. Ni Diximat ti simurot kanyak. Iso nga awan nga rod ti parikot iti dayta, Kapitana. Parwaram ni Dixay. Ta isaw ti kasaaw. Kapitana, di mo maten putden manan ti ragsak ko babaan iti panangyadayom ken ni Dixie kanyak. Pangaasim balo aklang arudan iti no manon atawan. Makitam, adda nangisit apanggap mo kini Dixie. Iso adi mo kayat apagawidan. Awan nga rod, Kapitana.
Kayat natiag naed dito'y ayan ko, ken kayat kumat. Narigat ka day, amaawatan day ta. Di ka man nagbalin a kontrabida iti ragsakaw. Agsapol ka mo't iti kabalay mo ano kayat mau. Ay, anay kumay. Sintok kala sintok. Mayagyagan ti ulaw. Malipatak tulangatan ni Diksay awaw siksay. Kas kalaman yakisan. Ala, paruwaram kit din deta ibagbagam adiksay. Takayat kau akasarita. Kaya't ko amaamuan ti amin may papankan ka diksay. Kapitana? Anya tipudno a kinatao. Babae kapitana. Sana kang agpampamarang lang a babae. Dayta tipudno a kinatao. Kabailak ti agsikog kan agpasngay. Saan akas tati kayat ko asawan? Apay anakadanon ka dito'y barangay may? Kwa? Ne, apay ngagsangit kamutay. Kasano? Katsanda ko na kaya ti balay mi? Pinagtalaw da kon kapitana. Tawan ka no ti serbik kadakwada. Amangan no papaanawa kamot ijay balayaw. Iso akapilitan a pinapanaw dakan. Ni, saan kapitana? Saan nakapapanawa? Nagsingputak tupay ijay balay mi? Ngamsanda ka kay kayat at talaga. Awan ti kakunsabos mau. Tapno agaramid kayo iti may kaniwas dito'y ayan may. Ha? Ay, awan na pulos kapitana. Saan na ka man nagdakdakas? Isa palubusan dak kuman nga agnaod dito'y ayan nyo. Tanasaya ti pinsar ko, kapitana. Kaya't ko lang ti makadayo iti sidong ti pamilyak. Asaan amang ipatpatag kanyak. Sapay la kumata saan ka ngagar-aramid lang iti istorya. Isu ano panggap mo ti manglokaw dito'y barangay may? Saan mo lang nga patuluyan, ta saan ka nga agbaligay? Grabe mo tadya kapitana dito barangay yo. Managatap launay. Kasjay talaga ni Kapitana friends kami iti dayjay nga uray kanayon kami nga agrikyar. Kasta? Kasano ang nagbalin a friends kayo? Kat kaslag kabusor kayo, bat? Di mo ibagbaga ex ko ni Orlanda. Ni Kapitana. Talaga? Wan, ex ko dayjay. Iso nga rod ti ina anak ko nga imay dito'y balay. Iso matlagayam anataer di anak mo. Tanapintas di ex mo. Anya, na, kasla imbagam matan anaglaadak diksay. Ni saan man? Nataer ka mat manong turquoise. Iso na laang tasabali ti taraki di anak mo. Imala iti lang ni Kapitana. Uray nataerak mutlat ta. Saan nga agbalin akas jay ti kinataer ni Gerald nga anak ko no saan asyak ti amana. Sabagay. Ay, tinasayaat. Umay ka. Ipasyar ka dito'y barangay may. Ha? Adaw tinapipintas a pagpasyaran dito'y barangay may. Sigurado ang maliwliwa ka no ipasyar ka. Sige nga Rod, kayat ko day tamang turquoise. Kayat ko mo't apasyaran day to'y lugaryo. Sigurado nga adun to ti umapal kanyak no makita da akadwa ka. Ta, wow sexy at talaga ti kadwa ka. Anya, magustom ka di mo't lang dahito ginatang tangay ayam mo? When daddy, nagpintas dahito ay ayam ko atrak-trak. Basta ayam mo lang dahito, Iwan.
Ag doktor kanto mutlaeng. Saan ang mekaniko ti alalaem? Saan nabalin day ta mekaniko ta ado ti mekaniko iti talyer tayaw? Ngam ko na ni Tito Torquato amay mayat ka no ti mekaniko, Daddy. Di mo man sang kadagulit day ta titaw? Lolo, wano apong ti awag mo kan kuana? Taday ta ti maibagay kan kuana? Sang kay bagak day ta kang ulit-ulit mate? Ha? Makaungat ka kanyak, Daddy Pogs? Naisa anak ang makaungat kan kajian. Jakla kahit asang kadagulit mo ti awag mo kan ni Torquates at Tito. Ta saan ang maibagay kan kuana? Hey! Pipits! Tol! Ni Torquates day jakat. Adda ka kuyog na. Wow, sexy. Ha? Anya ti wow sexy, Daddy Pogs? Magkwa. Awan, di mong damagan ti kahit asawon day jay, ta for adults only. Sige, umunakan di tabalay, ta sangwak man ni Torquates. Torquates, asino day takaduam? Na, agngirsikit din. Kunak, asino day takaduam? Iso ni Dixie awaw siksay, a future madrasta ni Gerald nga anak kao. Anya? Girlfriend mo day ta wow sexy? Kasta nga ron. Girlfriend nak ni Manong Torquato. Ha? Manong? Kanulakla kayo dan daytan? Tatawan no lelong ti awag mo kan kuana Sus! Umapal ka manen kanyak ako nakpipitaw. Kastoy atalaga ti biyag, ti balaw, wenno baraw. Asaan akas keng ka nagpaitali ka mat ken ni Lucia. Ading wow sexy. Di ka o nagtaltalakan ni Torquates ta mga no paglulukwan na kalaeng. Panagriknakat na singpot-mot ni Torquates. Iso nga awan nga ron ti parikot iti dayta. Ha? Awanan, agpatpatingga ka laengan iti umapapal kanyak, pipitaw. Ay, sige, Dixie, kumput ka laeng iti takyag ka, tagpasyerta dito'y ayan may. Okay. Na, kimpot-mat nga agpaisaw. Kasla graraman mo iti lalaki na ito babae. Tol, saan kun abasol numatay ka iti apal kanyak? Wan? Sigay, labsanda ka pa'y, ta mapan ko ipasyar da ito'y wow siksay akadwak. Bye-bye! Bye, Tata Pipito. Ay, tilo ko Torquato. Limabas na lang dito'y paraangan ti balay mitapno pakitaan nak. Ay, nagkaraw na. Ay, kumuuna yan. Naggasat iti kaduan na awaw siksay. Ay, nakasiksik karodan na nga ta iti dayjay, babae. Anya ti Coco di taigid ti kalsada, Pipates. Apay aya. Kasanaw kat nagatindog day tatenged mo, akaslaad da ti padpadaanam asumungad. Apay, asinaw ti ururayam. Awan. Imposible nga awan. Ibagam kanyak no asino ti padpadaanam. Ni kadi kapitana. Ha? Kapitana man ang nasasawam? Kat anya ti amaw, amagan no isumot ti sangka uray mo. Saan? Asino nga raw? Kita klaeng nagsubli na Torquates kundi kadwa na awaw sexy. Dayta, ti pagalistuam. Adala nga rudan asawam. Ngam dayta pala, wow, sexy dita, ti pagasmam. Kaya't ko lang nga maamuan no puno anubyan ni Torquates dayjay. Kasanaw no paglulukwan lang niya wow sexy. Kaya't mo siguro ti bakibiyang. Takorso na adamot dayta ibagbagam a babae.
Nakadkadlaw nga awan pa nagtalik mo kanyak, Lucia. Apay, mapagtalkan kan aya, tapno pagtalkan ka. Ay, makamo ka no saan ka nagtalik kanyak. Total, hindi pa ilaeng awanan Apolos ti pa nagtalik mo kanyak, Lucia. Iso ngagsapulak nga ron, iti agtalik kanyak. Awan ti pa nagtalik ko kan kata saan ka mo't mapagtalkaan. Ne. Anay ko, agtapis ka pa. Mami, nakitak di inaramid mo. Bad day jay. Ha? Uwan nga ron, anak ka. Kasta, isakit mo ni Dadim, tabad ti inaramid ni Mamem. JR, anak ko. Apay at tinapis yun ni Daddy Pogs. Ay, nay, saan ko at tinapis? Inilot ko lang tipis-pis na. Saan ka di, Pipits? Ha? Nagtakalan na mo lagat? Dito'y inilot ko, dahito'y pis-pis ni Dadem. Ilutak mananam. Pis-pis ka, hindi mo kundutin Ha? Daddy? Anya akinudot. Inikat ko pa'y jay kutunan ang kagatkan ka. Naimbag nga ro, tasan nga alimbubuyog, tinangkagat iti pis-pis mo. Mga no agbalin ba't na akas la alimbubuyog ti ulo. Ouch! Ha? Gusto mo tinalo siya? Kuton! Anay ko! Just kay ka kuton! Iridis-ridis ka pa'y Nagranggas ka! Nagulong ako saan! Hostan! Wow! Nagadugayam ti dingwan mo, Manong Torquato. Ewan doa talaga ti dingwan ko ditoy. Dahito lang matan ti pagpalpalabasak iti oras ko. Kasta? Ay, nakarkaro pa yun ngagbalinak nga inspirado ngagtarakan taaddakan amang mangted iti inspirasyon kanyak diksay. Uray di baka dakal? Kukanday jay? Wan, kukwak dayjay. Ay, sigurado ang nangina dayjay no mailako. Ay, laki di nangina talaga dayjay. Ang jak ilaklako, nang runa no agbalin adatan. Ha? No kayat ading diksay. Apay ket dinasaan. Ha? Kaya't talaga ading diksay? Kaya't kalaunay. Torquato. Ha? Ay, no kasta datan? Anyamin ti panagkunam. Datangarudan? Wow, siksay? Agpaisaw? Yes! Yaw! Adan no biyak! Jackpot! Kaslakla na nga baka ni Tilutaw! Nagsayaatan! Nakaurayak matlaangan iti kasukat ni Orlanda akon di pangina! Ha? Sino nga Orlanda? Jay kapitan na nga ex ko kon di pangina ngem ita addakan anubiak iso ajak patak talaga agadingen ni Gerald no kastoy laeng. Nagadugayam ti mabalin ang mailako dito'y akukwam, Torquato. Mangilakutan tao iti aramaten tanga agkasar. Ha? Ado talaga ti dingwen ko ditoy. Pinaadok dagijay da duma aginat gatang ni Gerald. Pagaayat ko nga rod day tabaka nga asikaswan. Dua abaka dagita apasig alalakay. Kasta? Nagsaya atan?
Inspirado ka magpaado ka dagitan ng runa no. Adda ka nakadkadwak diksay. Umadaw at talaga dayta. Ken uray ubeng dito rabaw tidaga. Umado dapay. Sika talaga, Torquato. Naangaw ka lang unay. Agpay sumod ti magbagak diksay. Biyag ko. Lalaki mo't dagiti dakkel abaka. Iso asaan nga rod nga umado dayta. Iso ati kasayaatan nga aramidan ta, kat ilako ta. Ha? Apay nga hingay lako ta? Tapno igatang tanto iti ado abaka babae. Kat no umadudan, kan dumadakkel da, adun tumutan ti maparti apagkasarta. Anya? Umanugot nga ta ni Torquato iti singasing ni Dixie. Gagayam, di uliwayan na denggan ti paggibusan ti pakasaritaan anapahulwan. Wow! Sexy! Dito'y programa tayo. Kapitana Orang! Sound effects ken musika. JD Jr. Manipod iti pluma ken iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions ken Lady L Channel. Kapitana Orang! Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo nagtiti-dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!